Batuk dan pilek pada anak memang bikin orang tua khawatir. Anak jadi rewel, susah tidur, dan tidak nafsu makan. Tapi tenang, batuk pilek ringan bisa ditangani di rumah. Pengobatan batuk pilek pada anak bertujuan untuk meredakan gejala agar anak merasa lebih nyaman, bukan menghilangkan penyebab penyakit, karena sebagian besar batuk pilek disebabkan oleh virus. Obat batuk pilek pada anak umumnya tersedia dalam sirup dan mengandung beberapa kandungan seperti antihistamin untuk mengurangi bersin dan hidung berair, dekongestan untuk membantu melegakan hidung tersumbat, ekspektoran untuk membantu pengeluaran dahak, serta antitusif untuk meredakan batuk kering. Pemberian obat batuk pilek pada anak harus disesuaikan dengan usia dan aturan pakai yang tertera pada kemasan. Dosis yang umum biasanya digunakan untuk anak usia 2 hingga 5 tahun adalah setengah sendok takar atau setara dengan 2,5 ml. Diberikan sebanyak 3 kali sehari. Sementara itu, untuk anak usia 6 hingga 12 tahun, dosis yang dianjurkan adalah 1 sendok takar atau setara dengan 5 ml diberikan 3 kali sehari. Penggunaan sendok takar bawaan obat sangat dianjurkan untuk memastikan dosis yang tepat dan menghindari kesalahan pemberian obat. Dalam melakukan pengobatan di rumah, terdapat beberapa hal yang harus diperhatikan. Di antaranya, tidak memberikan lebih dari satu obat dengan kandungan yang sama, memperhatikan kemungkinan efek samping seperti rasa mengantuk, serta memastikan anak cukup beristirahat dan mendapatkan asupan cairan yang cukup. Dan juga mengurangi makan makanan yang pedas, berminyak, dan berlemak. Obat batuk pilek tidak dianjurkan untuk anak di bawah usia 2 tahun tanpa anjuran tenaga kesehatan. Apabila setelah 3 hari penggunaan obat, lalu gejala tidak membaik atau justru semakin berat, sebaiknya segera dilakukan konsultasi dengan tenaga kesehatan. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.